Usasempane nayo mbumba yo. Usasempane nayo. Inuyo mwanjilenenso muli ndi zinsinsi zoopsa. Esnat, ndinakukonda kuchokera pasi pa mtima wanga, koma iwe uli ndi zinsinsi zoopsa. Ndiwe mkazi woyipa. Undiuze kumene kuli abale anga, kumene kuli mzukulu wanga, ndaziona. Ngati sikukupezeka, ukambirane ndi m'bale wako yatu. Ndati nyumba moti sindikulowamo osatira kutuluka kukhala iweyo. Pita kumakatenga, kumakambirana ndi anthu ine ndisakuziwa, kukatenga ndalama ya lendi, kumakambirana ndi m'bale wako uja, kumaziwazona kuti chani. Pita. Asekretary, pompo pompo mwathana naye? Eh, ndathana naye apapa. Za mashares. Tapangaso tupachiza ngosala kuti basi palesa aziwe zimene akulandira. Oh, chabwino. Eh. Akuli alemba. Ndikuona ngati ngakudyereni. Ine ndimalemba chilungamotu. Ah, ndalemba apa. Aya, msadandaule, ndakulembirani. Ndikhulupirira tonse tamalize. Yeah, ndiyeno ndongofunika kuti mmodzi atseke ndi pemphero, tizipita nyumba eti. Tikachengera azibambo. Eh, acheya, musadapite kumene kuti angatiseke kwa chipepe sinasankhane. Kusankhananso kuti Mese tinagwiza kuti lero tisankhe anthu oti alowe mtown akagule ziwiya komanso. Nanga tumakonecheze ndina te tisankhane tu. Ah, usati nzeru, ndikukumbukira zimene anena wiki yathu. Ndamakumbukiradi. A treasurer, tipange bwanji pamene? Iya, imesa munati tisankhane anthu four, ndapa sikunati kungosankhana. Mesa nanena ndacheya kumakhani andu amatafusira cheya. Ah, A treasurer ndine. Acheya. Ayi, dikanika chomwe chichitika apa pezi. Ndikuona kuti muna treasurer usali ready. Ndiyeno ndokufuna zapanga wiki yamma. Ndera kulesera a treasurer. Ndaba zapaphongo tonse tinamaliza. Ali pamene anyongongora. Palibe. Cheni mwenga ndaba zoti zikagulidwe nsalu ndi ziwiya. Baba tisankhane. Ndacheyawo. Mukambirane za mtundu wanji. Azimayi, ndikucheza azimayi. Mesa akuda aujena sheya kuti kudya mawa. Ngopesesa. Dikanika eh tikungoti a treasurer. Ndiye mwati wiki yamma sizitheka. Wiki yamma ndizotheka. Musaduze za wiki yamawa. Zilipo, palibe. Azimayi. Azimayi, wauza a treasurer, a chair kusakuti auza auza a chair sizoni ndama zachoka kwani, zapita kwa chair. Eh, zinapita kwa cheya. Ayi, chabwino, dikanika kungoti naye pakati paeti panali vuto. Lachani? Azibale awo a secretary kumusiku eti anali pa vuto. Ndani? Zisanikhuze. Zisanikhuze. Koma sali gulu mwathu, koma suli nana nazimbira mukuyankhula kwambiri azibale anu. Ndakakhala ine ndinachira kuba ndalama ya bwino kusamalisa apo mpompo kumene anandikuthira ndemwana siri munabva sanajere. Ndiyeno ine ndiyesesa wiki yammawa ndibweresa ndiyapasa. Azimayi, apela ndabwino za kudya mawa. Kumananga sindimangokuuza nikuti bwana. Amenewa pachanthu amenewa. Ndalama zathu. Koma chisomo, iwe suli gulu mwe mesa ejenda azibale. Ndipano acheya, ngati sikukanika ziuya sitikagula lero alesala ndendamalicherere. Ndiyakhani kuti gulu lithepo nanga ndamapo. Mutulusa tichosa malatawo mucho sitichosa malata. Ndibwere wiki yammawa ine ndikuzilera. Tapasavute, chabwino, tiyeni tidikire wiki yamawa yoyo. Apa ukakupenda wiki yamawa pavuta pamene. Chisomo, udikira iweyo wiki yamawa, ine zanga nditenga. Ineso ndi Ndingaenda kwa zanga nditanyamula. Wiki yamawa yacha. Azavuta ndikuti pano pasazavuta. Anazimbiri mukanangomvesesa. Ndimvesese chani? Mene ndimavutikira. Pachatu mavuta pagulu pano ndinuyo. Eh, chifukwa Anzanu wambakumvesesa. Munasamazivutikira. Zawo ndi zimodzi. Ndene ndikuuze ndikhoza kusala kuti pano pali kunyamuka ndikabwera mazulo zanga zosungisa zapampompo mundiwerengere ziwiya zanu zosiri kugula nawo olo gulu mundichose mwamazulo ndikabwera zanga zikhale zili pati gulu mulisiya lero mundipasa. Mundipasa che. Mundipasa. Musawapangire sibale musawapangire kukonda zomwe zili za gulu. Iya. Mundipasa. Iya. Masikuka mutukuke mwamanga makola yotife tibe makola munena zona mambo zandama zopasana makatambira ma interest muzidya inuyo mulemera. Ndipo anationa ine munanena Ndizifuna mwanga. Ndipo amuna ndimasangira chine chicho Ine ndikuifuna. Ah. Akubeni niwe muli zoli zoli. Anangomvesesa wiki yamawa. Ni mabwana ena unezo zanga ndizifuna. Somo, iya ni. Siye mwana munthu mukamsiye kunyumbako. Kodi masima sanga ndawa? Babwesa mandasiwo. Ndikumakasiya ndinokaima kuti pamusipanza. Imazaza, imazaza paketi. Akuna masaku mabweza. Ndumagwisa ndekhazi. Agula, kasungeka yagula. Tupanga 200 limodzi. Apapa zakwanira izi ndiche izi ndiche chifukwa mumalowa zinthu zambirimbiri Yetu. Nditoyezera tunyumba. azakhali tsopano. Tawangula ni mendo. Mpa mziki so eh ni mendo. Ah. Eh, tizingoswera be. Sio kama danda ulao. Hadi utenga wafika ujo ndi ali pachangu. Wewe usina numa ngobwa munthawi yake. Nanenso nde ndizangomva nde speed ndati pane kwagwaso chani ndithamange ndipite ndikatani ndichamve kuti apapo ndifuna ndipite ndikagule matemba kumtunda uko. Asikana, ndakuitanisa nkhani ili apa kuti tikambirane tonse kuti kodi tipange bwanji nkhani ya Mologeni. Mologeni kuti abwerere pakhomo pano chifukwa chake chani? Namasina wabalalika chifukwa cha mamuna wake Mologeni. Ndiye ine ndinapita kwa fumu kukamvesera mayina achimanga. Iyeyonso amafuna kamvesere mayina koma sanata sanabwereko. Ndakumana naye panjira, nali ndi yankho kumana naye panjirapo kumuyitana Namasina osapezeka ngati munthu kubalalikiratu. Nde ineyo zimene ndaona Ndakuyitanisani kuti Morgan abwerere. Chifukwa chake ndikuti abwerere, patha kukhala kuti Namasina atha kukhala mwina angazimangire kapena atha kupanga Chifukwa chachani nanunso amayi? Ndikukuwuzani, ndine wamkulu wa pakhomo pano. Ndikukuwuzani, ndine wamkulu wa pakhomo pano. Ine ndakumana kumuyitana Namasina, sazayankha, zimene amapanga zobalalika. Ndiye ine ndaganiza kuti ndikuyitaniseni kuti Morgan abwerere. Ndimwe abwerere, aMorgan abwerere kuti? Abwerere kuno, abwerere. Chifukwa chake chimene ndikunenera kuti abwerere ndichi: achimwene alere Morgan anathamangisiwa, koma anakamusaka ndikubwera pa khomo ujeni Namasina atabalalika, kuopa moyo wake utayika. Anamuthamangisa faya. Anamuthamangisa, akapereka mimba mwana wa achimwene anga alere. Oh, munena Morgan anampasa mimba uji, anapasa mimba? Anamasina. Anamasina. Eh. Ananthamangisa. Ananthamangisa ndi anapita kena kono, ataona Namasina kubalalika ndi pamene anatani, anakamusakasaka ndikubwera naye pakhomo. Poona Namasina uja kuti moyo wake utayika, mwanimvesa? Ndiye anakabwerera. Nanga ine ndine ndani? Achimwene anga alere anakamusaka, nanga ine ndine ndani? Mukuyeneka kuvomereza. Nkhani ina ndiyo kuti yandaziona, mwana ake akufunika akatengedwe. Kuti koso? Kumene anali. Kumene anali, kumene ali. Kumene ali, akatengedwe abwere. Nkhani ina yomaliza, akwa achitani apempha kuti azaonekere. Ndiye pamene pozaonekera, ifenso tengerepo mwayi kuti amene ujayo alangizidwe, aviniridwe. Ndiyeno inu ana aujeni, anajeni, inu muimbe foni kwajoloza kutawuni kuti Yamikana abwere. Tikumvana? Amva, ayimba. Eyetu. Inetu ndakumvani. Zonse zomwe mwayankhulazo ndakumvani, komano ineyo zoyimba fonizo Bwanjiso? Zoyimba zifonizo, chifukwa choti zonse panopa zinasala m'manja mwa adodo. Mafoni chani, amayimba ndi adodo aja. Ndiye ndikuganiza zona kuti mwina zitakhala kuti punoko tagawana kuti mwina iwe kapena uyu ayimbire foni ajoloza, koma ineyo, ine ndisaname, sindingayimbe foni. Ineso ayi. Pasavute, ndi ayimbira. Eh, uyu amagwirizana nawo ajoloza aja, atakuayimbira. Ndayimbira. Eh, ndipo palibe vuto uyi ayimbira Chisomoyu kuti tigwirizane za sikulo basi, kulendo kuti tipanga bwanji. Oh, atangamaza bwaza mulinda. Azabwere ndi Esnat. Atangamaza bwaza. Esinatere. Eh, azabwereso ndi Esnat. Eh, ndiye ayimba ndiye wamva zinane nazo. Uyu ndi amene awuze Kuti zonsezo. tizampase mwambo, tizamulangize, eya, tizamuvinira zadziwe kuti kodi banja ndi chani. Okay, chabwino. Eyetu. Chabwino. Ndiye nkhani imene nakuitanisani nditi ndi imene. Ayi, chabwino. Ndithu. Ale, iwe tunduza bwinobwino kumene kuli Ndaziona. Ndaziona. Eh, Ndaziona. Ndaziona ndi ndani? Ukudziwa kumene kuli Ndaziona? Bwera ta. Tata, bwera. Ndaziona, Ndaziona ndi ndani? Aleki, musamachitise nkhani. Iweyo mankhwana ndi Ndaziona, ndakuona kuyankhwana, itangauze kumene kuli Ndaziona. Wakuuza ndi nduza Ndaziona? Iwe azinzanga osoma aziwa, ine ndibe sonzanga Ndaziona be Ndaziona. Tobias, tabwera. Eh, kidogo we. Koma omwe mutako umagwira bwinobwino. Ndangokuza kuti Kidogo unduza we. bwinobwino kumene kuli Ndaziona. Bwera. Ine Ndaziona ndibe nzanga Ndaziona be. Yes, daddy. Iwe Ndaziona ndizangu. Umankhwanayo sikuja, umankhwanayo sikuja, ndamuona pafoni pako, sinamuonekena kufoni yako, ndikuthawa foni yako, sinathawa, ndikuziwa. Kumeme chesi Ndaziona zinake nditani? Uyu ndi Ndaziona amene. Iwe, Ndaziona iwe uyo. Ukana chani? Siweni mazoti zinake ndi Ndaziona. Uyu nditani yatu nzanga? Ndi Ndaziona atu ameneyo. Kuti akhale Ndaziona. Tani amapezeka kuti tangotiza limene tani ndirangalukota kwa mwenye kumene amagwira ntchito, tapita mwangu ndiyangudisa ndikushopu kumene amagwira ntchito kwa mwenyeko. Amene akugwira ntchito kwa mwenye? Eh, amagwira ntchito kwa mwenye. Ndi ndi Ankoni Ndaziona koma ndikwasintha. Ndiye mwayi uyu Ndaziona uyu. Si Ndaziona? Ndaziona. Nditani yero amene kapena simukuona bwinobwino. Eh? Inu ndaziona uyu. Aleke, zinthu kwathu sizili bwino. Ndikamana ndi zinthu kwathu sizili bwino. Inu ndapita mukaonesa mmene kuti ndaziona bwino. Kwa mwenye umene aliko. Abwere. Anthu samasiyane ya a a. Aleke ukandionesa Mene makhala mauziwa. Ale. Top. Iwe nthawi kumakhala muno usama zoti ndaziona kwa kuziwa kumene wakhala ndaziona kuziwa kwa wewe unaziona. Banja ambaye angati pambangala tawo nkhaneka yeyo. Unaona mbona ndifuseneza ndaziona? Ayo ndio machezo ne bwana. Ine ndikuti ndaziona ndikukuza ni mbale wako. Top, let's play a beat. Wow, wow. Zakwanu zonse zikundikhuza ine. Ale. Ndio Aleke. kumenali. Mamona ndio makani uyo ndio makani. Aleke. Top zabwera. Come basi. Anasimama. Nimeona ngati mwandita ma. Chakudya chataka? Okay. Kanga. Dziko ndilozungulira. Eh, mupasa ng'ono wanu foni yake. Paseni ng'ono wanu foni. Ndaziona unena zona iye. Amame. Pitani. It's okay, Pitani. Mphanga, katenge mpira tisewera wamba. Eh. Katenge go get the the papa tapwenya. Ba! Eh! Ba! Ukuthola tani mphanga. Dziko ndilozungulira. Iya, eh. Wa! Wayona yona. Dziko ndilozungulira. Ndaziona zona. Iweyo kwa mwenye kose kujoma nazo umagwira ntchito kwa mwenye ndikunoko? Ndaziona unayazona. Kuno ndi kwa mwenye? Ndikulolera kumusiya mwana kumudzi. Mwana wang'ono osathaso ni miyezi 6 yomwe. Pomwe chipatala mwenazo kuti tikumuyamise mwana mwakathithi kwa miyezi 6. Ukunena zona? Ufuna mwana akule mwamtundwa? Bambo ako amogeni kukalowa kusero koyambirira pamoyo wawo wonse. Chifukwa cha nkhani zake zimenezi. Ndaziona. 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 Ana masina akhale pakumbeta. Banja alo chatha chifukwa cha nkhani zake zimenezi. Ingakhale kumudzi. Muzonse kwaleleni kwachita kukhala kuti kwasokonekeratu. Nkhani zake zimenezi. Unaziona ndaziona. Ukulilengalira mwa mtundu bwanji. Banja langa ndi ankolo wako. Likathe kusokonekera chifukwa nazo kuti ndikudziwa kumene iwe uli. Ukunazona? Ndaziona. Ukulakwitsatu. Wandilakwira. Hmm? Ayi ndithu. Tizipita bwa? Tinyamukire limodzi tizipita. Wanimva? Ndikatengeka izo vaza. Pita ukalenge. Ufulumire sindichoka pano posanapita. Mbumba ya kwaleleni. Ini mbumba ya kwaleleni. Usasempane nayo mbumba yo. Usasempane nayo mbumba yo. Ini mbumba ya kwaleleni. Ini mbumba ya kwaleleni. Usasempane nayo. Usasempane nayo mbumba yo. Akatakulisane sungakulupirire. Akatakulisane sungakulupirire. Ayo mbumba yo. Ayo mbumba yo. Akatakulisane sungakulupirire, sungakulupirire. Ayo mbumba yo. Ayo mbumba yo. Akatakangane maiwe. Akatakangane mbumba yo. Akatakangane maiwe. Akatakangane mbumba yo. Kulijani sonanga. Akatakangane maiwe. Ndikubwera tu. Mukuti bwanji? Sungate kumbeza. Yesu unapita nawo kutiko? Apita nawo kuti? Sone Mungu wayang'ana zapalawo. Ndakazona sayitana bwanji. Njakuti kupita nawo kuti kwa mfumu kuti. Sone chuchitika ndi chani? Ah, ine ndikudabwa tunanga. Amu. Ini mbumba ya kwaleleni. Ini mbumba ya kwaleleni. Usasempane nayo mbumba yo. Ndaswera bwino inu mwaswera bwanji. Usasempane nayo mbumba yo. Ndaswera kaini mwa mfumu. Awasamamvesesa muzikweza mawu. Ndaswera. Amfumu rakupezani. Molingana ndi nkhani ya mmuzi muno mmene yavutira muja yaucho. Mukuziwa kuti polisi ingoti yabwerabwera mmuzi muno chifukwa cha nkhani yauyo. Ndine ndemwe zanazana liti nali ku polisi nkhani yake ndi yauyo. Lero ndili ndi achimweneyo gululu takumana nawo pansepo ali awiri mmene alimo zikwama zawo ndi izizi. Amati azipatuka kwawoko ndati iya mwayi uja ndi umenewo. Inu musanapatuke tiyeni kaye kwa mfumu. Amfumu akuoneni adziwe kuti muli muno. Mwaona eti? Maganizo ndionena kuti awa lero lomwe azipita ku polisi. Mwaona eti? Koma asanapite ku polisi inu ngati amfumu muyenera kudziwa muchitire umboni kuti ana aja abweradi ndaona. Ndiye kubwera kwa mfumu. Ine ndakumvani. Ndiye pamenepa chimene ndichite inuyo mupite kaye. Kupita kuti? Mupite kaye kwanu. Ndikuyitanani. Sikuti mwapitiratu iyayi. Mumva uthenga. Amfumu. Ife tikusausika chifukwa cha uyu. Mwaona eti? Ndiye nkhani ndi yayikulu ili kale ku polisi. Ndiye choti tizidikira ndi chani? Iyayi. Dikiranibe ndithu ndimvereni. Ndimvereni. Inu mupite ndikuitanani. Usati mwapitirira iyayi. Ndikuitananinso. Oh. Eh, nkhani ilipobe. Chabwino. Mawu ali mkamwa mafumu Eh. Chifukwa ti nkhani ikuoneka ngati kuti osati ngati koma nkhani ndi yambumba. Nkhani ndi yambumba, koma ziwani kuti polisi so ili pati yaziwa kale nkhani iyi polisi, nkhani ili m'manja mwa polisi. Asafalawo, nkhani ikhale imene akuuza mafumu. Mwandimvetsetsa? M'manja mwa mumba yachokamu, ngati yafika ku polisi ndiye izibwereranso kumbumbanso. Kodi asafalawo munabwera kuzata? Kuzaziwisa mfumu. Mazaziwisa? Eh. Mazaziwisa chani? Kuti awawa akupita ku polisi. Oo, kubwera kumene munabwera kunoko mazaziwisa mfumu Ehe. kuti mwanayi mukuntenga mupita naye ku polisi. Eya. Mumatani konko kumene munampezako kungontenga mupita naye ku polisi? Amfumu aziwe. Nde mabwera mwaziwisa, akukuwuzani zoti mupite, mukapita akuitanani. Sikuti kupita kumene mupita kumupitiratu, pitani akuitanani. Kapena muli naye zifukwa zina kupatula pa nkhani zimenezi? Iyayi, sikuti pali zifukwa zina. Nango sopano pitani. Chabwino, ine ndamva. Amfumu, inu mukule ife tichepe. Zikomo. Timakulemekezani mmuzi muno. Zikomo. Ndakuthokozani. Eya. Chifukwa mwamva pempho langa. Eya, simwanena kuti mutitananso Eh. lero lomwe? Eh, ndituma mwana. Zikomo kwambiri. Eh, mumva uthenga. Tathokoza. Zikomo. Achimwene, tiye tizipita. Eh. Mkoza kumasuka achimwene. Chabwino, chabwino. Ndithu, ndithu. Afumu udanyamukapo. Zikomo. Mutiuza. Eh, muyende bwino. Mm. Mumva uthenga nthawi ina iliyonse. Chabwino afumu. Eh. Tathokoza, timakulemekezani. Zikomo. Eh, pankhani ngati yafika m'manja mwa polisi sangoisiyasiya. Ah, asafalawo ndiye sopano iwe ndaziona. Kuti chani? Ukati kuti chani utanthauza cha? Ino mwati sopano ndi munthandiza kuti chani? Ine nkamachoka pano kuti ndifuna mwana wanga. Eh? Mwandimva? Mwana wake uti? Ndaziona, mwana amene ukumfunaye kuti iwe ndi chizezedere cha mwana. Ah, kumene unali koma zonse kuti uli ndi mwana kutereko? Ndimaziwa. Wakhala nthawi itali bwanji? Ndimaziwa ifano zoti ndansiya kwa mayanga. Unamusiya kwa mayako? Mayako amayamwisa? Kasamayamwisa, kamayamwisa komwe ndasiyira mayanga. Ndiwo pita uzikamusaka mwanako umene unamusiyako. Ukuti akuti ufuna mwanako kunako mwanako Kunoko ndi kumene unazamusiya kuno. mutandipezere mwana wanga. Apo mundalakwisa. Mwana kuti ndambereka ndekha sinampeze mwana wanga. Ati Ndikumfuna mwana mwana wanga. Mwana yona musira ndani? Koma uyu anamulera bwanji uyu? Anamulera bwanji uyu mwana osazimvera chisoni? Iwe mwana osazimvera chisoni wa mtundu wanji iwe? Ndizimvera chisoni ndikuvutika. Ah. Koma ina ena. Ngamachoka pano ndifuna mwana wanga. Umutenga. Upita kuchipinda kwa mfumu. Ali kumeneko. Ini mbumba ya kwaleleni. Ini mbumba ya kwaleleni. Usasempane nayo mbumba yo.